Begottun ekko hissu no honei mui toma idu Happy Independence Day wish gorong bekkunore. Ecche olode 15 August 2022, ami ecche ei 15 August o celebrate guritte olode Boro Pansurit. Ibe olode Boro Pansuri playground noi de. Te bekkunore juju patturu turu aro ek pala mor YouTube channelot era aro ekkan nuo video loi. Te toma idu ami do bekkunoi hobor pei ecche amar India gan olode 75 bojor purelode ai. 75 puranar moddediyo mane ami 76 polla ami India gan celebrate gocchi. Jokkene ami India gan sadin peye 15 August 1947 ot ai, sokkeneyo ami ei Independence Day bo ami celebrate gocchi. Singuri judi goni goni judi gele male 76 polla ami paleye, paler ecche ei amar Independence Day bo. Te begottun ekkoi mui goda credit an olode dibar sembe olode idugor je zonal YCA agon, MCYCA agon. Te se loge je aro mane hi hom organizing committee chairman aro member jidukko agon, tara sigunore bekkunore mor mono murottun hospana aro thank you janang, tara je ettoman je daittopunno haman je mane hi hom edok gome dale gotton. Te hono hissu ekko poije no peye bade, mane hi hom tenga poije no peye bade tara je ettoman mane hi hom monor huji age, ei 15 August bor mane hi utsaho age, palebatte utsaho age. Sei utsaho degadon tara mane hi mui senotte ektal ektal gurinei mane hi huji, tara idu aro thank you janang, tara ettoman je ham gotton. Te ecche ami je 15 August je paler, se palette se utsobbot olode amar chief guest Madam Kusumlata Chakma ebo, je te nahi mane hi Boro Pansuri tuttun. Te olode kuno CADC-r executive body-r excise aro forest department-or EM age. Te nahi mane hi hom idu chief guest ijebe ama idu gorba ebo. Te aro balokkani jinis ama idu mane hi hom sebar age ecche dinottei. Mone gorong tumi bekkun ei video bot tumi continue guri theba. Te ekkuno tula guri ei poredi mane hi hom mui amar je zonal YCA aro ei organizing committee-r je chairman age sigunottun ekkan den tarar muottun hoda sunim, gunor gunor hodani sunim. Te begottun ekkoi mui tomare je hoyong umille iye ete olode mane hi hom organizing 15 August 2022-r je organizing committee-r chairman age, te olode te vice chairman olode amar Santosh Haka. Te olode te zonal YCA president o age, tarar je monor huji ecche mui tarar dijonor gunor gunor hodani ekkan den tomare sunebar sem, ekka doye gurinei hakka sunebar se. Ju ju, begottun ekkoi mui bekkunore sisi 76 pollar Independence Day-r huji gotang bekkunore. Goda bek dejbasigunore. Te mui hub huji ecche hinang hoide edokke dhoronor jakjomok guri, mane je guri bekkune ar goda all NGO milinei, village council-or staff milinei je ami ei sombar dinot ecche 15 August palebatte jer. Mui jatte begottun osomokko huji dege no parongor. Patturu turu. Te iye hakka to nangan ekka ur huru hoilong. Arun Kumar Chakma. Oh, Arun Kumar Chakma. Ugolsuri YCA president. YCA president. Ikke Boro Pansuri divisional revenue office-ot in charge elung, senotte mui chairman goji loi oyong. Oh, accha, thik age. Te ka tuiyo? Oh, ya. Oh. Oh, ju ju. Je ecche 76 pollar na de Bharodor sadinota dibojor uje poidene bek Bharodor hoj peye bap bei ma bonunor udije mui ektal ju ju janangor. Te bekkunor suk ejok, balet ejok, mongol ok, sei asaloi ecche je ami ei Boro Pansuri Sagalat CADC-r bidire, CADC-r moddhe second largest town Boro Pansuri gan. Sot mane jiddur pare ecche ami zonal YCA ho, ecche idugor jidukko naide bujo hije milinei mili jak jogome 75 pollar Bharot sadin bojoror, bojori pollar je palebatte je mane bekkune huji raji ebong amar asha borosa hi edokke je Bharottan 75 bojore hodok mane je egiye jeyegoi, senotte ami je Bharot sorkaro sidu otaliye naide je hi hom patturu turu mane naide janei. Tar je 75 bojore Bharottan etto mane je progoti gocche. Sei bareo mui hojoli ragem olode ei mediar maddhome. Ei 75 bojor je Bharottan naide purebatte jar ecche. Se loge amar district council-o, Chakma Autonomous District Council-o peyede olode 1972, je 29 April-ot. Hintu Bharottan senei ama CADC gan mane ekkayo unnoti noi. Senotte CADC-r bek baledi side guriye, ecche leader ho, ecche NGO ho, ecche jidukkun hana hoide bujo hoide, literate person uno hoide mui hojoli ragam. Bekkunor monani jate bekkunor hana hoide soman gurinei side gorana usit ei district council-o, ama Chakma Autonomous District Council-o. Hintu gurinei balet guribong bekkunor amar side mane babi sana usit. Se barao ei elakar Boro Pansuri bek, ase pase jedokkani adam age, bekkunore mui hojoli gorim, amar je bojong hachchek, bojong sinde, sini thek gurinei, gom sinde naide, jate hidok gurinei amar adamani, amar dejchan dol mane unnoti guri pari, baledi guri pari. Sejadi arek pola, 75 bojori Bharodor je sadin oye, bekkunor, bek enade district councilor jonogonor bab bhei uno idu, Bharodor bab bhei ma uno idu, arek pola baledi a hojpana railung. Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Te bohut otale hospana aro thank you janang be hakkalok. Tumi je ettoman gunor gunor hodani toma muttun sunela. Te salene aro je chief guest ebo tarar muttun ami mane hi hom tar muttun je gunor gunor hodani sunibong hanokkon pore. Ju ju. Igun olode chief guest-ore bacche agon de. Ei actor acchun. To bile bek tara gai duai. Te tumi do tare gome dale sino, Suroja Chakma, amar Boro Pansurir actor accho. Te Suroja madam hoi sai ecche mane hi hom tor je to an huji degong to sengera ganat. Ekkena guri tor monor hujigan ekkena, jara video gan sadon tarare ekkena hoi sa. Bekkunore hojpana ecche Happy Independence Day. Bekkune celebration gurir, huji utsob manir je jendoi pari te sendoi participate gotton. Te bekkunore dhonnobad. All the best, bekkunore huji Happy Independence Day dai. Oh. Torobottun ai. Oi, oi, oi. Te igun ami somare unji dukko ecche. Ami chief guest-o receive guribong, aro chief guest-ore best, chief guest-unore best lagei dibe. Oh, accha, accha. Accha, accha. Te madam lok, tumi ekka hoiso na? Oi de, oi. Bekkunore pacche pero. Independence Day. Oi, oi, Happy Independence Day ai de, muiyo wish gorong tomare. Aja gorong jo tumiyo ektal gurinei huji, mane hi hom tumi utsob goror obol ei, ecche huji dinot ai, o? Obo ai. Te aste gurinei kuno somoy ejelloi, satro satri gun etton aste gurinei. Igun jara etton sigun olode, igun olode Boro Pansury 1-or middle school-o satro gun etton de ai kuno. Umille ekkuno je elak, sigun olode ye hi hom Boro Pansury 1-or Comprehensive Middle School-o satro ai de. Te ekkuno jara etton sigun olode Boro Pansury Higher Secondary School-o satro. 15 August পালন করো। 15 August পালন করো। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। Igun olode amar Boro Panchuri Higher Secondary School-or mastor iye igun. Ekkuno je school-an nejar, iyen olode Government Comprehensive Middle School Boro Panchuri two-tun ai de igun tara ole. Ai olo rolau. Hije karon au? Jabo, jabo, jadi goro, jadi goro. Kuno je satro gun atton, igun olode iye, Boro Panchurir High School-or satro gun, iye igun. Igun olode sir dagi olode high school-or mastor. Iye igun. Iye. Indi sana. Gom achi bhai? Hello. Hello, hello. Pora juri lobalitte, hanekkon poredi amar Jama mile utte. Guri jai juk gol guri no pari. Senotte just hoyek jonotte bojibar ayojon guri pacche. Jar jar nang age, te nangani togire bojilegoi. Ami bari huji obo. Te bagi settoman ami jak jomok gurinei segar padi ebong jak gurinei olode tebile jagan no homede jagane. Te ebong no pari. Hello. Hoi pana satro satri bhei bonu. Mui hojoli gurim bek bacche gurbagunore, hojoli gurim bek bacche gurbagunore, madam-e jokkon nahi lungi lungi ekka ja jagattun te theyo dibatte. Amar sommanito dangor gurba ta jagat lungegi. Ekebar ja jagattun te je jidu age ekka darebatte. Jana Gana Mana Adhinayok Jayo He Bharat Bhagya Vidhata. Punjab Sindhu Gujarat Maratha Dravida Utkal Banga Vindhya Himachal. का संविधान साझे है। Hello. Bap-bei ma-bon lok, tumi ja jagatte boji paribe, je hono. He? सामने से तेज चल। 1 number platoon, Borapansury Higher Secondary School, baiste tej chal. Top High School, Dane! Samne, jak! Welcome back to Middle School. Borapansury 1. Dane, jak! Samne, jak! Jo, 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 sabat jo, sabat jo. Ei milegune je ganno loi nachon sibe Hindi gan hene copyright claim pem hene, copyright pem hene te senotte ganno off gocchonge. Ei bonune je ganno loi nachon, se ganno nangan olode Duduk Nach. Ek bojor agedi Sudom Production YouTube channel-ottun upload gora oye original ganno. Te Ei Sudom Production-or YouTube channel-or malikkore aro ei gano malikkore mui hojoli gorim, diyat jure mui hojoli gorim, more ei video bot ekkena doye gurinei copyright di no dido. Jara jara ei ganno dol po, tar YouTube channel-ot jeinei jei sei paribagoi Sudom Production gurinei Duduk Nach ei ganno nangan. Mui screen-anot di dong, te video gano description-ot tar YouTube channel-o link-an di dong, ganno link-an di dong, sottun tumi nije jeinei jei sei paribagoi original ganno. Te bennete program an do ekkuno sej ologoi, je flag urelong, parade gurilak, sini bekkani sej olo. Ei video bo iyot thum guri dim, hittey bele hara helibakke sini yo judi dile malene sokke bej video bo lamba obo, tomattuno sebar alsi guribo, senotte ei video bo iyot thum guri dim. Ittun bej dol obo olode ei poredi je video bo ebo, ittun bej sibe dol obo. Ekkena doye gurine channel lo subscribe guri ragiyo. Te tumi do tare sino obol, Tapos Chakma. Te olode Boro Panjuri tuttun ai. Taro do ekko YouTube channel age, jara jara hobor no po ekka doye guri hojoli guri mui. More jinanyo doronor guri hospana aro support dor tare doye gurine guribatte. Mui channel lo link ano screen anot di dong, so do se pariba mone hole. Te se loge aro, hi hom, description ot link an di dim mui hamakkai gurinei. Te ibe, igun olode, hi hom, 15 August-or, ei 15 August-or organizing committee, igun olode igun bekkun organizing committee member ai igun ai de, igun sir yo age, ete yo age, igun bekkun. Te aro indi yo agon, ibe indi. Ei. Te obo sale na. Suge thakko, gome thakko, huji thakko. Thank you.